Morning tinechake. Nde nkhani yathu ya lero tikubwera ku Malawi mu mzinda wa Blantyre. Nkhani yake yomvetsa chisoni yokhumudwitsa komanso yokhudza. Ndi nkhani yonena kuti inapangika cha mu June, inatchuka kwambiri pakatipa. Koma ma details ake anthu ambiri tinalibe. Ine sindinayipange chifukwa chonena kuti ndinalibe ma facts enieni, ndimadikira kuti ndimve chenicheni kuti chinachitika ndi chani. Nkhani yake ndi ya mayi uyu dzina lake Shanaz Yusuf. Anapangidwa chiwembu mu mzinda wa Blantyre. Thupi lake linapezeka pambali pa mtsinje ali maliseche. Anthu analodabwa kunena kuti chifukwa chani chachitika ndi chani. Panali mafunso ambiri opanda mayankho. Koma muzonsezo apolisi anali kupanga ma investigations yawo, akhala kupanga ma investigations yawo. Kwinako akudikirira kuti nkhani ikhazikike mu court. Nde ineyo version yomwe ndikupereka ndi version ya apolisi, si version yanga kapena ya pa social media. Ndimadikira kuti ndipeze nkhani yeni yomwe yafufuzidwa. Ndiye chinaso ndingopempha kuti tichite refrain from victim blaming. Imfa ndi chinthu chowawa, kuchitidwa chiwembu, kuphedwa ndi chinthu choopsa. Palibe amene amakhala kumayembekezera kuti angapangidwe chiwembu ngati chimenecho. Ndiye tiyesetse kuchita refrain from victim blaming. Zikomo kwambiri. Shanazi anali mayi oti amakhala ku Mangochi poyamba, amakhala ndi mwamuna wake. Ndiye anayamba skulu, adamaphunzira zosoka izi. Anasamuka kuchoka ku Mangochi kupita ku Blantyre, adamakhala kwa Akameza. Anamaliza skulu yake ya zosoka ndi anatsegula ngati shop chonchi yopanga zosoka. Kumene koko ndi amagwira ntchito amalimbikira zosokazo chani. Ku Blantyre anapitako amakakhala yekha, sanapite ndi mwamuna wake. Mwamuna wake anamusiya ku Mangochi. Sono anali olimbikira, anali opanga business yake, zimezo inali ntchito ina, koma usiku akuti Shanazi analinso ndi ntchito ina. Pa Chingereza amanena kuti amapanga lead double life. Double life meaning kunena kuti madzulo amapanga zosiyana ndizo amapanga masana. Madzulo amapanga ntchito yogulitsa thupi lake. Anali ndi azibambo angapo ma client, ena oti akuti anthu odziwika otchuka ndithu, ena anyamata size yake, one oti amamulipira. Nde moyo wake unali umenewo, amachita jago masana business ya zosoka, madzulo amapanga zitizo, amapanga zinazo. Nde around pa 28 June, weekend ya kumapeto kwa June, akuti Shanazi anakumana ndi bambo wina wachilendo, akuti bamboyo ochoka kuchikwawa. Nde anapanga anachigwirizano chawo, akuti bamboyo anapanga check-in ku Nkomadzi Lodge Friday, Saturday. Koma pa weekend imeneyoyo anapanga chigwirizano ndi Shanazi. Shanazi amapitako akakumana naye kena kwabwerera. Apitako akakumana naye bamboyo kena kwabwerera. Itika amalipirana. Munthawi yonseyo akakhala sali ndi ameneyoyo Shanazi amakumana sondazi bambo ena. Koma tsiku limene lolo Sunday usiku, akuti mzibambo wako chikwawayo anamuitana, anamuimbira phone Shanazi usiku. Ati ndali ma 11 PM kumuuza unena kuti bwera titani tikumane undipezeso kuyani ku lodge. Ndali Shanazi ananyamuka. Usiku omwewo anabe mayendedwe amadalira kuti atani akatenga transport ayimisa matola pena pake. Ndi ananyamuka kuti kuchoka kwawo kwachatha kuyenda kumalowera Pakameza. Kunena kuti akatenge chani, akatenge transport pamene popo yakabaza. Ndi anayenda yekha usiku, pakati pa usiku. Kumatani kumapita kumene koko mpamene amaza kumana ndi bambo wina. Dzina lake ndani? Dzina lake Charles. Bambo uja anamuona Shanazi uja chapafupi ndi pamene anthu amayitengera makabaza. Atanayamba kumutani kumuyankhulitsa. Nde Shanazi ananena kuti iye afuna chani, akudikira transport, afuna atapeza kaya ndi matola kaya chani. Ndi akuti munthu uja anamuza kuti usadandaule, ndili ndi nzanga ali ndi kabaza kuti ndimuimbire phone pompano azakutani azakutenge. Nde Charles uja anayimba phone kuimbira nzake. Nkumuza kuti akubwera pompano, ati basi umapitiriza kutani kucheza kena kupana tulukitadi wakabaza. Nzake wa Charles uja dzina lake Alex. Anthu acha ukupita kuti akutanda kupita ku lodge. Ndana muza kuti tiye tikutani tikutenga. Anakwera kabaza ija kumapita.
Anayenda tsono atatatsapa kuno kufika ku lodge kuja Akapaza aja anayima. Azibambo awiri aja anampanga ataki Shanazi mpaka kumupha. Anamutenga kukamutaya pafupi ndi mtsinje, pambali pa mtsinje ati Chipironi River. Kenako anamuvula zovala nkumberaso foni. Iwo aja ndikumapita ndi mama wake pamene pa 29 June pamene Shanazi amazapezeka anthu atamupeza kunena kuti paphedwa mzimayi amutaya patipo amutaya pambali pa mtsinje. Tsono apolisi anayamba kufufuza kunena kuti chenicheni chachitika ndi chani. Ndi poti sanali ndi information ina iliyonse kuti angakhale ndani wapanga zimenezi. Anapeza kuti anayamba no kupanga trace phone kunena kuti phone ya Shanazi ili kuti. Mpameneno anapeza kuti mmodzi wa azibambo uja anatenga phone ya Shanazi uja anayigulitsa ati usiku omwewo. Analikale ndi munthu oti agula. Anayigulitsa pamene winayu anatenga sim card. Ndi sim card ija anayika mfoni mwake kuti azigwiritsa ntchito. Apolisi anachita follow trail ya phone mpaka anampeza munthu amene anagula phone ija. Anachita question iyeyo analoza amene anamugulitsa. Ndi pamene kandi Charles anagwiridwa. Pamene sim card imasonyezabe activity kunena kuti ili active, komanso Charles uja atachitidwa question pamene munthu winayo Alex amazatani amazagwidwa. Ndi mayina awo in full ndi Charles Petro wa zaka 25 ndi Alex Mangwaya wa zaka 27. Atawagwira ndi pamene anaulula chilichonse. Apolisi anatsatana anayang'ana mu phone ya Shanazi, my phone records yake, ndi pamene amapeza zinthu zambiri za even ma activities zake a Shanazi yoweti. After kuwapeza azibambo aja ndi pamene apolisi anazazindikira chinthu china choti chinawatotomutsa kwambiri. Akuti mu Blantyre munali mukuchitika ziwembu zina zake zodabwitsa. Kunena kuti nzibambo akapeza kuti akuyenda yekha usiku waledzera amachitidwa chiwembu, amaberedwa, amamenyedwa. Panali wachifwamba wina wake. Chomwe iwo amadziwa nchone kuti munthu amakhala pakapaza nthawi zonse. Munthu akakhala ali pa ATM paja afuna kutenga ndalama ngati palibe anthu ena ache, amapeza kuti akuchitidwa ataki nkuberedwa ndalama zija ndi munthu wina wake amathawa pakapaza. Pena amakhala anthu awiri, pena amakhala munthu mmodzi. Pena munthu ukakhala pa phone kuyenda zako ungotulukira njinga kapaza ija munthu kusomphola phone kumapita. Ndi apolisi anali ndi pailo ndithu ya makeso osiyanasiyana, anthu osiyanasiyana amene akhala kupangidwa zipongwe zimenezo. Ndipo amadziwa kuti wina wake kapena anthu ena ake awiri amene akupanga ziwembuzi koma samadziwa kuti ndi ndani. Koma anali akufufuza amadziwa kuti eventually awapeza. Atagwira anthu awawa pamene anazazindikira kuti anthu aja takhala tikusakaja achifwamba aja ndi awa. Ntchito yawo ndi imeneyoyo, amakhala zungulizunguli kusakasaka munthu oti ampange chiwembu. Mbambo oledzera amene akuoneka kuti ali vulnerable pa nthawi ina yake amakhala target. Ndi pa tsikulo Shanazi anachita tsoka, amayenda pakati pa usiku yekha. Ndi anasanduka target. Anali ndi phone, amaganiza kuti mwina ali ndalama, ngona anthu aja anamunyengerera chonchi changati kuti afuna kumuthandiza kumpasa lift, ali ndi zolinga zina zoti ampange chiwembu. Achifwamba ndithu. Ndipo atachita question anavomera. Pana achukanso kuti Shanazi anagwiriridwa ndi azibambowa, koma apolisi anakanika kupanga confirm nkhani imeneyoyo kunena kuti anagwiriridwa kapena ayi, chifukwa chonena kuti analata kumana ndi azibambo angapo kale. Azibambo onena kuti onse anachitidwa interview kuchokera mu contacts awo amfoni, kungopanga clarify apopo. Pakali pano achifwamba awiriwa akuyembekezeka kukalowa mkhoti. Andona kuti anamanga anapereka ma statement yawo, anavomera milanduyo. Zomvetsa chisoni kwambiri kuti sekutheka kuti Shanazi nsewu amaudusa nthawi zonse, nkona amakhulupirira kunena kuti akhoza kuyenda bwinobwino ndi kukafika kumene amapita. And it's sad kunena kuti munthu ukaphedwe like that. Palibe amene amachita deserve moyo wake kutengedwa like that. Zikomo kwambiri.